Yr adran ni'n edrych arno wythnos yma yw Ioan 17. Dyma'r trydydd wythnos i ni fod yn edrych ar benod 17 yn Efengyl Ioan. A ni wedi bod yn edrych ac yn canolbwyntio ar themâu gwahanol allan o'r benod pob wythnos. Cwis i chi. Ydych chi'n cofio beth oedd thema wythnos diwethaf? Da iawn chi os ydych chi yn cofio. Y thema wythnos diwethaf oedd gogoniant Duw. Chydig yn anoddach tro yma, a falle'n her i'r oedolion. Beth oedd y thema o Ioan 17 edrychwn ni arno pythefnos yn ôl? Y thema'r wythnos honno oedd perthynas Duw y Tad gyda Duw y Mab. Nawr, yr wythnos hon, dyn ni'n canolbwyntio ar y thema o Anfon. Wrth weddio dros y disgyblion, mae Iesu yn dweud hyn. A hyn yw bywyd tragwyddol, dy anabod di y unig wir, Dduw, ar hwn a afonaeth ti, Iesu Grist. Ioan 17, adnod 3. Duw sydd wedi anfon Iesu i'r byd. Ei anfon i'r byd gyda newyddion da. A newyddion da yw hyn. Os ydyn ni'n credu yn Iesu, ar hyn mae'n ei ddysgu, rydyn ni hefyd yn blant i Dduw. Mae yna gyffro mawr yn ein tŷ ni pan fod post yn cyrraedd. Mae'n hyfryd derbyn rhywbeth drwy'r post, yn enwedig gan rhywun sy'n ein caru ni. Gweithgaredd arall dyn ni'n mwynhau yn tŷ ni ydy anfon cardiau i bobl eraill. Dyn ni'n mwynhau anfon pethau i'r rhai dyn ni'n ei caru, yn enwedig os ydyn ni efo newyddion da i rannu. Mae Duw wrth ei fodd yn anfon. Mae'n rhan o bwy ydy o. Mae Duw y Mab yn cael ei anfon gan y Tad. Ac fel mae Iesu wedi addo yn barod, ar ôl iddo orffen ei waith o'n hachub ni, fe fydd e a'r Tad yn anfon yr Ysbryd Glân i'r eglwys. Ac felly, gan ei fod yn rhan o natur Duw i anfon, mae Iesu hefyd yn anfon ni. Fel yr afonaeth ti fi i'r byd, rwy'n hun ei anfon hwy i'r byd. Ond beth mae'n anfon ni i'r byd yn golygu? Mae Iesu'n dweud, os ydyn ni wedi derbyn a chredu'r newyddion da, yna rydyn ni fynd a rhannu'r newyddion da gyda gweddill y byd. Mae'n gofyn i ni ddweud wrth pawb bod Duw yn eu caru nhw ac eisiau dod yn ffrindiau gyda nhw. I ddweud wrth ein ffrindiau ni, ein teulu ni, ein cymdogion, pawb bod Duw yn eu caru nhw. Reit, mae gen I weithgaredd i chi i wneud os ginio.
Meddyliwch am un person chi eisiau rannu'r newyddion da gyda. Meddyliwch wedyn a thrafodwch sut gallwch chi wneud hynna. Ac yna, gweddiwch dros y person. A gofyn i'ch teulu chi neu'ch ffrindiau chi weddio am y person yna hefyd, ac y bydd Duw yn rhoi cyfle i chi siarad gyda nhw neu i ddangos cariad y tuag atyn nhw.